naithothok khlai khum boknani bagwi. Bini yak ulo ang chini Tini oro Sir NC Debbarmani bini mango chwng. Parade, abdhan. Parade, bisram. Parade, sabdhan. Start. East, Teliamura East IPFT division ni wngwi. Abo kwrwngjak, abo bini je. Belai khe hambai yapharo chini Kokborok koktwng thumnai chini media rokno. Tini wngkha 1st January 2026, New Year ni puila sal. Tei tini hai salono 2023 ni 1st January diporni 2 PM jorao no chini borom gwnang IPFT ni founder chini Sir NC Debbarma, bo Tripura sorkarni bo haino former minister tei Padma Shri Award bo rijak Rashtrapati ni hwnkhe. Tini bini thwimani 3 bosor kamani sal, death anniversary. Chwng protek bosoro thangnai 2 bosor continue no chwng bini bono je location o je para o bono daho khlaio. Oro jaga bini nokthai, abo wngkha permanent nokthai. Chuknohani o thangmani bini nokthai o. Oro jaga o chwng protek bisi o death anniversary ni bono muito khlaiwi khum bogo tei kwthar mombati mwswngo tei dhupkathi mwswngo. Taklaio hwnkhe chwng chini party ni president ni presence o chini former cabinet minister, Government of Tripura, ta presently hwnkhe chini party ni president Ata Prem Kumar Reang, tei general secretary Sopon Debbarma, vice president chini Pradip Debbarma tongo, tei khoroksa vice president chini ex MLA Ramchandra Ghat ni, chini IPFT ni bo central committee ni vice president da Prasanta Debbarma, tei central committee chini joto leaders jotoni presence o, tei bini special bini family ni bini sajwk sajla suk thai bini relative tei bishes khlai oro bini parani bini jara nearest relative tongnai chwng jotono twino taklai bo haino bini mangkhoro mombati mwchwng laikha tei khum bok laikha tei dhupkathi mwchwng laikha, bono muito khlaikha. Bo kwthang tongphuru tamo tamo samung tangwi thangmani. Bini o boromno chwng tabuk jara tongnairok party ni wngwi, poribar ni wngwi, bini relative wngwi chwng bono haino hai tei waisa muito khlaiwi, bini mangkhoro tini o phai sokphai laikha. Oboni bagwi ang bishes khlaiwi chini sara Tripura ni Tiprasa rok sai mano, bo hai khoroksa chini leaders kaisa nini Tiprasa ni bisingo bo kwthang tongsak local newspaper rogo chwng continue nugo Tiprasa ni khoroksa leader think and tank hwnjago. O think and tank je word abo local newspaper, even local nini different media ni bisingtwi bo o word bini bono borom rwui bibinno sangbadik bono respect rwui o word use khlaiwi bono mention khlaiwi local newspaper rogo bo continue nugo, kintu bo thwi thangmani yagulo tabuk o word totally newspaper o chapter close. Aboni bagwi bo hai leaders no chwng manwi chini dophani bisingo ang uansugo bono chini dophano thansa khlainani bagwi lama sonai, chini dophano sisa rinai, economically wngthung, fundamentally wngthung, nini political right wngthung, nini religious right wngthung, land rights wngthung, everything, everything bini leadership ano chini dophani bororok sisao. Even bo kwbangma book rokbo bo publish khlaikha, bo niji composer, bo niji writer. Tei bini kwbangma contribution tongo, bo kwthang tongphuru. Bini government service life o bo tongwi bo kwbangma borokno bo upokar khlaimani tongo. Even sorkari jibon, sorkari kormo jibon yakarwi phaibo politically bo haino kwbangma borokno justice rwmani tongo. Bini je tamo hin swimani je bini je own je talent, own je bini tamo hin educated wngmani bini je powers, bini bisingtwi thousand and thousand borok bini bisingtwi justice mamani bo tongo, bichar mamani bo tongo, saiman manmani bo tongo, gyan mamani bo tongo, unity wngmani bo tongo. Obo hai chwng bono chini dophani bororok chwng kwthang tongsak, dopha kwthang tongsak, chwng bono protek bosorono chwng bono muito khlailainai, bono chwng borom rwlainai. Bo tabuk physically chwng bai kwrwi phano, sak baithang bo chwng bai kwrwi phano, bini atta bo nokha sakao tongwi, bo jephru phano chini uklok bwskango tongo, obo chwng poito khlaio, obo chwng believe khlaio. Tei bini ideology no nahorwi no chwng tabukbo samung tanglai tongo, dophani satte tei chini hodani satte, chini community ni satte. So aboni bagwi norokno bahaino tinini muitoni salo belai belai khe hambai yapharo. Hambai jotono no, press media jotono no. Tini chwng Sir NC Debbarmani bisiktham thwimani sal, o salno chwng bini mang wngkoro thangwi, mangkoro thangwi, khumthang boklaiwi, chikonsa panda khlaimani pore o jaga chwng bini nokhlao, nokthaini nokhlao kaisa soron sobha muitu khlaimani panda khlailaikha. Hwnkhe chwng jotono saimano Sir NC Debbarma je regional political party ni think tank, abo sudu chwng simiya, sara all over India ni bororok abo newspaper theke suru khlai joto media bo abo sajak. Bo 28 tarik August 1942 sono achaio, abo officially. Kintu local oro phai sai mankha abo officially, kintu non officially bini boyos teibo okra tei 6-7 bosor. Jak chwng official no chwng record no phunukha. Hwnkhe bini kwbangma achievement chwng abo oro bo salaikha. Aroni bising tongo je ei je customary law, Tripuri Reang ni je customary law, puila boi swinai, swinani bagwi chaitoknai swinai, abo bono khoroksa tongo. Pasapasi political party ni to kono sana kwrwi, TUJS theke suru khlai INPT ba IPFT ja ja political party toiri wngkha, aro jotono directly indirectly bini obodan tongo. Tinini salo chwng sanani muchungma khai obo se. Bo to thwikha 1 tarik January 2023. Kintu bo thwimani pore taibo bwkha nangwi Tipraland ni je movement, Tipraland kwrwi hinkhe, Tipraland wngya hinkhe, separate state Tipraland wngya hinkhe Tiprasa rok tai thangliya. O je sense, abo sara Tripura o chwng nukha je bo thwibaimani pore teibo muitu khlailaikha. Obo kubuino je Sir NC Debbarma je sai kwlangmani, obono kaisa lama tongsio Tiprasani, je Tipraland sara tai wng Tiprasa rokno thangnani kuno chance kwrwi ADC elakano twiwi. Obo sudu IPFT o simi kha bachaya, sara Tiprasa political, non political, NGO ja ja tongnai rok ba buddhijibi mohol tabukni je poristiti toiri wngkha, bishes kore Bangladesh o je ghotona ghotimani pore, Bangladesh ni borok oro phai sokphaimani pore, tabuk Bharat borsho o je Citizenship Amendment Act ni toiri ni pore je teibo agok riwi je oro Bharat borsho o je phainai rok, Bangladeshi ba je phainai rok, aborokno kaisa yachak sogwi twi phaimani pore Tiprasani je condition tamo wngnai teibo abono oi ghotona rokno nugwi teibo bini je lama phunuk langmani Tipraland lama, abono seriously nalaikha. Aboni bagwi tinini o salo ang IPFT ni General Secretary wngwi ang obono kobongmung narwknai, joto Tiprasa tongnairok, political party, Sir NC Debbarma last o IPFT khlai phano bo suru khlainai TUJS kormochari wngtwtwi je TUJS je songgothon songchanani bising, protisthatani bising bo khoroksa. Poroborti somoyo je bibinno karone je aro nini INPT toiri wngkha, abo bo bini obodan. INPT bobo hai khe toiri wngkha ba. Aphuru emon ekta poristiti toiri wngkha je TUJS, TUJS ni pore TNB hinwi nongkhorkha, bolong borok rok abo bo political party wngkha, er pore kaklaikha TTNC wngkha, er pore TSPP hinwi Deobroto Koloi ni bo tongo. Bo uansukha je mutwi khai pisa piring khlaiwi political party bangwi le Tiprasa rok thangya. Eka obono kaisa thumsa khlai ma tumnai, aphuru bo IPFT achaijakno swkangni 2020 salo. Kintu IPFT, INPT, ba nini TNB, TSPP miliwi je TTNC sob bebak miliwi no obo tei kaisa ekta no single party wngthon hwnwi je chaitoknai, abo bo Sir NC Debbarma. Hwnkhe Sir NC Debbarma ni je uansukmung abo sudu IPFT ni simi ya, full political party jara tong tongnai rok bibhinno karone bektigoto bhabe bini ideology no hoite alada wngwi mano thik, kintu regional political party o aphuru alada wng phano tabukni uansukmungo porjonto ma phai ma sokphaikha je bini last je uansukmung ADC elakano twiwi Tipraland manyasa, Tipraland manyasa wng Tiprasa rok tei thangliya. O kokno tabuk Tipra Motha theke suru khlaiwi ja ja political party, ja NGO, non political, buddhijibi, retired person, bebakno tabuk ma bujikha. Abo thwi thangbaimani pore se teibo bujibai se borok rok. Bo thwi thangbaimani pore no tabuk Citizenship Amendment Act rok toiri wngwi eto pressure o phai sokphaikha, mokol baithang nukha. Agi kwbangma borok rok Bangladesh ni phaimani 1971 sonni golpo hai khe nugo thik no. Tabuk 2024 jora, 31 December 2024 jora je tongnai se bo se tabuk khe Bangladeshi, Pakistan jese phano wng si thun, bo bo Bharat ni nagorik wngnai hinwi tabukni je generation borok mokol baithang kagoje potre ain pass khaima nugwi abo teibo seriously uansukna rwngkha je, au, Sir NC Debbarma thwi thangbaimani pore se chwng teibo kaham khe uansukna rwngo je o gotona wngnai. Abo ba gotona ba Sir NC Debbarma thwigra thun hinwi da Citizenship Amendment Act ba wngya wng tongkha sai manya, bo thwibaimani pore nahade 2024 ni 31 December jora je tongnai se tabuk khai Bangladeshi phano bo Bharat ni wngnai. Bharat ain toiri khlai rimani pore chwng bo abono tamo khe birodita khlai sinai. Nwng birodita khlai kha, chwng andolon khlai kha. Er pore phano jor jobordosti borok tabuk nwng parliament se siddhanto nakha hwnkhe chwng abo maninani badhyo Bharatbasi hisabe. Hoito chwng tabuk andolon khai tongmano je abono songsodhon khai di hinwi, kintu ain to toiri wngwi thangkha. Abo Sir NC Debbarma thwimani pore ei gotona wngwi abo teibo seriously ma uansuk laikha je Tipra Motha phano hinlai tongra sidi, IPFT phano hinlai tongra sidi, jesa phano hinlai tongra sidi, norok thansa wnglaiwi state, separate state no sansidi hinwi jotto borok no prai 99% tabuk o kokno sakha. Kaje Soron Sobhani tini muitu khlaimani pandao Sir NC Debbarmani je o je uansukma, abo sudu IPFT simi ya, jotto Tiprasano o lamao ma thangkha. Hwnkhe ang tinini kisisa o kok samani o, obono message rinani muchungo. Political, non political aboni onek urdhwe kaui. Tamo khai chini Tiprasani chini je next generation, chwng ja ja bugina to bugikha. Next generation tamo khai thangnai. Bini o demand sara, Tipraland demand sara tei wngliya. O message no kaham khai uansugwi bwskangni political, non political, NGO, je kunu bororok, je kunu motha, bini o kokno uansugwi bwskangni podokkhep nanani wngthun. Tamo khlaina nangnai abo chwng dorkar nangkhe chwng kuthumlai salainai, kintu bini o je uansukmani abono kubui mwthangnani bagwi phaidi. Ang kuno political party ni general secretary wngwi simiya, bektigoto bhabe Sir NC Debbarmani kaisa onugami hisabe ang jotono no koinani muchungo. Tipraland sara Tiprasa tei thangliya. Phaidi Tiprasani bagwi japi khlaidi, khumsangdi, thansa chini dorkar. Tipraland ni bagwi thansa, political ni bagwi thansa ya takhuk tei bukhuk song. Tipraland ni bagwi thansa o kokno uansugwi jotono agokdi, o kwcharmung tini tongnai. Hambai.